Gamlak Vakna a lian 14. Mite in Topa phunsan. Tua ciangin mihon khempeuh nakpitakin kiko uh a, tua zan sung kap uh hi. Israel mite khempeuh in Moses le Aaron phunsan uh a, mihon buppi in amaute tungah, Egypt gamah a si khin hi zaw hoh le ung. Tua ahih kei leh zong hih gamlakah a si khin hi zaw hoh le ung. Namsau tawh a si dingin bang hangin Topa in hih gamah kote hong paipih ahi hiam? Ka zite uh le ka tate uh galte matsuak ding uh hi. Egypt ah ciah kik ding ko a dingin hoihzaw ding hi lo ahi hiam? A ci uh hi. Amaute khat le khat kiangah, makai khat teelin Egypt ah ciah kik ni, kici uh hi. Tua ciangin Israel mihon kikhawmte khempeuh mai-ah Moses le Aaron boksuk uh hi. Gamvante lakah a kihel Nun tapa Joshua le Jephunneh tapa Kaleb-te in a puan uh balkekin Israel mihonte khempeuh tungah, a van dingin kote ka va painasa uh leitang a hoih mahmah ahi hi. Eite tungah Topa a lungkim leh bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna hih leitangah eite hong paipihin eite tungah tua leitang hong pia ding hi. Topa phunsan kei hamtang un. Amaute pen zialmang pak ding i hih manin tua gam mite kihta kei un. Amau kiang panin amau kidalna kilakhia khin a, eite tawh Topa om hi. Amaute kihta kei un, a ci uh hi. Ahi hangin mihonte khempeuh in amaute suang tawh deng un, a ci uh hi. Tua ciangin Israel mi khempeuh muhin kikhopna buk tungah Topa minthanna vang hong kilang hi. Topa in Moses kiangah, hih mite in bangtan vei kei hong simmawh ding ahi uh hiam? Amaute lakah ka hihsa limte om napi-in amaute in bangtan vei hong um lo lailai ding ahi uh hiam? Pulnatna tawh amaute vatgawpin ka lawnkhia kik ding a, amaute sangin a lianzaw, a thahatzaw minamin nang kong bawl ding hi, a ci hi. Ahi hangin Moses in Topa kiangah, tua bang hileh Egypt mite in hih thu za ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute lak panin na thahatna tawh hih mite na paikhiatpih hi. Amaute in hih gama teng mite tungah gen ding uh hi. Topa aw, hih mite lakah nang na omna thu hih mite in za khin zo uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa aw, maitang kituahin nang hong kimu a, amaute tungah nangma mei a ding hi. Amaute mai-ah sunin meikhuam sungah, zanin meikhuam sungah nang na pai hi. Tu-in hih mite mihing khat thah bangin that lecin, nangma minthang vangliatna a zasa minamte in amaute tungah piak dinga a kiciam leitangah Topa in hih mite paipih zo lo ahih manin amah in gamlakah amaute that hi, ci ding uh hi. Tu-in nang tungah hong thum ing, nangmah in thu ciamin Topa hehhaka, a itna kiplianin mawhna le thupalsatna maisaka, ahi hangin a mawhte siangsak ngei loin pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thuk hi, na cih mah bangin Topa vangliatna liansakin, a lian nangma itna kip tawh a kizui le Egypt panin tuhun dong hih mite na maisaksa tawh kizui-in hih mite mawhna maisakin kong thum hi, a ci hi. Israel-te tungah Pasian gimpiakna. Tua ciangin Topa in, nangma gen bangin ka maisak hi. Ahi hangin a taktakin ka nuntak laiteng Topa minthanna tawh leitung kidim ding ahih mah bangin Egypt le gamlakah ka hihsa ka vangliatna le ka limte mukhin napi-in sawmvei kei hong ze-etin keima aw a ngai lo mite amau pate tungah piak dinga ka ciam leitang a mu kuamah om lo ding uh hi. Kei hong simmawh mi kuamah in tua leitang mu lo ding hi. Ahi hangin ka nasem Kaleb ahih leh amah in lungsim tuam nei-in, limtakin kei hong zui ahih manin a zuat leitangah ka tunpih ding a, ama suan le khakte in tua leitang luah ding uh hi. Tu-in tua kuam sungah Amalek mite le Kanaan mite teng uh ahih manin, San Tuipi paina lampi tawnin zing ciangin gamlakah pai un, a ci hi. Topa in Moses le Aaron kiangah, Hih a gilo mihonte in bangtan vei kei hong phunsan ding uh ahi hiam? Israel mite in kei hong phunsanna ka za khin hi. Amaute tungah hih bangin gen in, Topa in kei a nungta ka hih mah bangin ka zakna ah na gente uh no tungah ka hong hih ding hi. Na luanghawmte uh hih gamlakah lum ding hi. Note khempeuh kum 20 pan a tungsiah kei hong phunsante, Jefuneh tapa Kaleb le Nun tapa Joshua sim loh, note tensak dingin ka ciamna leitangah khat beek na tung kei ding uh hi. Ahi hangin galte in man ding na cih uh na tate uh keimah in ka tunpih ding a, note in na thusim loh uh leitang amaute in mu ding uh hi. Ahi hangin note ahih leh na luanghawmte uh hih gamlakah lum ding hi. Na luanghawmte uh a nunung pen gamlakah a kisial mateng gamlakah kum 40 sung na tate uh tuucing hi ding uh a, note gitnat lohna thuak ding uh hi. Na gamvan sung uh niphazah tawh kizui-in ni 40, ni khat ciangin kum khat, note in na mawhna uh kum 40 sung na thuak ding uh a, keima lungkim lohna na thei ding uh hi, ci hi. Topa ahi keimah in thu ka gen hi. Keimah langpangin a kikaikhawm hih a gilo mihonte khempeuh tungah hih thu ka hih taktak ding hi. Hih gamlakah amaute beimang ding uh a, amaute si ding uh hi, a ci hi. Thukan gilo sawmte sihna. Moses in gamvan dingin a sawl mite hong ciah kikin, a gam thu a sia lamin gen uh ahih manin mihonte Topa a phunsansak, a gam thu a sia lamin a gen tua mite Topa mai-ah gimna in sisak hi. Ahi hangin gamvan dingin a pai mite lak panin Nun tapa Joshua le Jefuneh tapa Kalebte hing lai uh hi. Hormah ah Israel-te lelhna. Moses in Israel mite khempeuh tungah hih thute gen a, nakpitakin mite thum uh hi. Amaute zingsangin tho baih uh a, gamlak mualdawnah paito-in, "Thei un, hih lai-ah i om hi. Topa ciamna sa munah i paito ding hi. Bang hang hiam cih leh i khial khin hi," a ci uh hi. Ahi hangin Moses in, "Bang hangin tu-in Topa thupiakna palsat na hi uh hiam? Tangtung lo ding hi lo ahi hiam? Na galte uh mai-ah note hong kisatpuk kha ding ahih manin kuanto kei un. Bang hang hiam cih leh note lakah Topa om lo hi. Amalek mite le Kanaan mite na mai uhah om ahih ciangin namsau tawh note na puk ding uh hi. Topa zuihna panin nungkik na hih uh ciangin note tawh Topa hong om lo ding hi," a ci hi. Ahi hangin Topa thuciamna singkuang hitaleh, Moses hitaleh, giahphual panin dingkhia lo napi-in gamlak mualdawnah kuantoh ding amaute in ngaihsun veve uh hi. Tua ciangin mualtung gamah a teng Amalek mite le Kanaan mite hong paisuk uh a, amaute zo-in Hormah ciang dong nangawnah amaute a delh uh hi.